Pea pehē foki ki he peesi Facebook ʻa e Broadcom FM Broadcasting. Pea ʻofa ʻoku ongo atu ʻo tatau ʻi Tonga ni, pehē ki he toenga ʻo e ngaahi tukuʻimotu ki tokelau, kae ʻumaʻā kimoutolu ʻoku meʻa mai mei he ope, mei he ngaahi fonua ko ia ʻi tuʻapuleʻanga. Kae kehe ʻoku ou ʻi heni foki pea mo Lātū Pātolo mei he kāinga pea mo e fāmili, ke fakahoko atu ʻa e ouau pea mo e polokalama ko ia ʻo e ʻaho ni. Mālō ʻaupito Katalina. ʻOku ou lea fakataha pea mo e Saame he efiafi ko eni. Fakafetaʻi hoku laumālie mo ia kotokotoa pē ʻoku ʻiate au. Ko e efiafi ni ʻoku fakafoki ʻa e lāngilangi pea mo e fakafetaʻi ki he ʻEiki. Koeʻuhi ko e aʻusia ʻaho naʻe toka tuʻutuʻuni talu mei tuai. ʻE ʻi ai e ʻaho pehē ni, ko e ʻaho ʻe hoko mai ai ʻa e pule māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua ki he ʻapi kuo tali ki hapa. Teʻeki hoko atu ʻa e fakahohaʻa, ʻoku ou tomuʻa kole fakamolemole. Telia naʻa laka ia e fakahohaʻa te u fai, pea naʻa laka atu ʻi hoku ngataʻanga pea mo hoku taau ʻa e fakahohaʻa ni. Ko u hūfanga he fuka ʻoku kei vilingia pea mo e kolosi ʻo Kalevale. ʻA e kolosi ʻoku unga ki ai ʻa kinautolu kotokotoa pē ʻoku mafasia mo ongosia, naʻa mo kinautolu ʻoku fakafoa, ʻoku tafe mai ʻa e vai mo e taʻataʻa ʻo ne fakanonga ʻa e loto ʻoku hohaʻa. ʻIsa, ko e ʻaho foʻou eni ki he ʻapi kuo tali ki Haʻapai. He kuo lokatuʻu ʻa e funga mafā, talanoa hono fisinaua. ʻIsa, ʻoku ongo, he ko e mole ʻa e mataʻikoloa. Taumaiā ʻe lava ke fetongi, taumaiā ʻe lava ke te toe maʻu mei ha feituʻu. Ko e foaki ʻo e faʻē fita ni. Naʻe tala pē mei muʻa maʻa e loto fale ʻo Vaea, ka ko e fehuhu ʻa e Taʻahine Kuini ʻo Tonga, Kuini Nanasipauʻu. ʻOku ou fakatulou atu mo e ngaahi haʻa kotokotoa pē. Tulou mo e toa ko Hangai Tokelau mo hono tala fakaʻapaʻapa. Tulou mo e fale ʻo e Hau, ʻumaʻā ʻa Haʻa Havea Lahi pea mo hono nāunau. Kae tuku pē ke fai ha talanoa, koeʻuhi ko e faʻē fita ko eni ʻa Tupou Tapuki ʻo Pulotu, Tuputupu Maʻafu ʻo Tukuʻiʻaulahi Vaea. Ko e taʻahine pea mei he ʻesi ʻo Tāufaʻāhau, mei he funga vai ko Felefonu. ʻIsa, ʻikai ngalo ʻa e lolo ʻa Laevalu, ʻa e tuʻunga fale pea mo e ʻapi ko Sailoape. Telia naʻe ʻikai makupusi ʻa e fakahohaʻa ni, ʻa e tuʻu hokohoko e ngaahi kakala mo hono tala. He ʻoku fungani lōlahi ʻa hono ngaahi ʻuhinga, ka ʻoku fakamāʻopoʻopo kotokotoa pē ʻi he fakafetaʻi he efiafi ko eni. Koeʻuhi ko e foaki ʻo e faʻē fita ko eni, tapu mo ia kuo ne tōtōfā ʻo tali ki he ʻaho ʻe fai ai ʻa e taʻataʻalo mo e tatau fakaʻosi ʻa e fonua maʻana. Ka ʻoku ʻikai mangalo he loto. Tapu ange pea mo e taʻahine ʻa e ʻulungaanga pea mo e tōʻonga moʻui ʻo ʻene kei laumālie. Pea neʻineʻi ʻe ai hono fakalāngilangi ko eni ʻa e Palōnesi Fakamuimui ki hono pāloni ʻa e tama ko Vaea. Tapu mo ia, ko e fefine, ko e taʻahine naʻe fotungofua. Naʻe talitali kakai lelei, ka naʻe muʻa hake ʻene moʻui ko e Kalisitiane. Pea naʻa ne tali ʻa Sēsū ko e ʻEiki mo e Pule ki heʻene moʻui. Heʻikai lava he ngutuʻa ni ke u fakaʻauliliki. Kuo tuʻu hokohoko e ngaahi fononga he efiafi ni tali ki Haʻapai. ʻA e ngaahi haʻa, ʻa e fāmili, ʻa e kāinga, ʻa e maheni. Ko ʻenau lava mai, he kuo ʻafio heni e Taʻahine Kuini ke fai ʻa e fakafāmili ʻo e efiafi ko eni. ʻIo, ʻoku moʻoni ʻa e faʻu Saame mo e hiva. Ko e moʻui fua kolosi eni. Heʻikai fiu ʻa e Kalisitiane he fua. He ʻoku mahino ʻoku ʻi ai ʻa e kalauni ʻoku fai ʻa e lova ki ai. Kuo lavaʻi ʻe he faʻē ni ʻa e fakaongosia e moʻui. Kuo ne lavaʻi ʻa e ngaahi pole ʻo e hala fononga. Fakafetaʻi ki he ʻEiki he efiafi ko eni. Naʻa ne fua pē ʻa e kolosi ʻi he tui mo e ʻamanaki ki he ʻaho ʻe feʻiloaki ai pea mo hono ʻEiki. ʻOku hoko foki ʻa e ʻaho ni, neongo ko e ngaahi ʻaho ʻo e tātāpuni pea mo e taʻotaʻofi, koeʻuhi ko e fokoutua kuo ne ʻuʻufi hotau māmani. Ka ʻoku ʻikai tuku ʻa e ʻaukau mai ʻa e kakai he ʻofa, ʻa e siʻi fetāngihi ʻa e niʻihi ʻoku ʻikai lava mai. Heʻikai ngalo. ʻAki ʻetau hiva ʻi hono 400 mālie ʻo e himi. 400. ʻOku fai fufunaki pē ʻa e pule ʻa e ʻOtua. Ko e fuʻu misiteli ia talu mei muʻa ʻi muʻa. ʻOku ne kofu ʻaki ia ha ʻao poʻuli fau. Pea ne heka he afā mo hala he peau. ʻE, ʻoua naʻa tau fakaanga ʻa e ngāue ʻa e ʻOtua. ʻOua ʻe fai mamata pē, kae fakatui muʻa. Ko e matamata houhou ē, ko ʻene ʻai pulonga. Ka ʻoku malimali pē ʻa siʻono fofonga. Ka malu ʻaki mai ha ʻao, ʻoua ʻe tuʻatamaki. Kuo pau ke faifai pea tō, ko e koto tāpuaki. Hā kovi nai ʻa e talamuka, mahi ʻa e lau mo kona. ʻOua ke fisi pē mo fua, kae fakaʻofoʻofa. Ka malu ʻaki mai ha ʻao, ʻoua ʻe tuʻatamaki. tufunga ʻa e ʻOtua, ko hotau ngaohi eni. Tuku ai e ngāue ia, ko e ʻai ke fuʻu lelei. ʻOku hā fakakonga pē koeʻuhi ke tau tui. Ko hono ʻaʻalonga pē ʻe hā kotoa mui. Lau ha folofola. Fai ʻaki ʻetau fakafāmili ʻo e efiafi ni. Mei he 23 ʻo e ngaahi Saame, ko e Saame ʻa Tēvita. Ko hoku tauhi ʻa Sihova, ʻe ʻikai te u masiva. ʻOku ne fakatokoto au he ngaahi toafa lau mukomuka. ʻOku ne taki au ki he ngaahi vai fakanonga. Ko hoku laumālie ʻoku ne fakafoki. ʻOku ne taki au ʻi he ngaahi hala ʻo e māʻoniʻoni. Ko hono ʻuhinga ē ki hono huafa pē. ʻIo, neongo ʻe te ʻalu pē ʻi he telea ʻoku maluʻaki mai ʻa mate, ʻe ʻikai te u manavahē ki ha kovi, he ko koe ʻoku ma feohi. Sio, tokotoko mo ʻakau ʻoku na fakafiemālieʻi au. ʻOku ke teuteu mai ʻi hoku ʻao ha tēpile, ka ko hoku ngaahi fili ʻoku sio mei hē. Kuo ke pani lolo hoku ʻulu, ʻoku fonu mahuohua ʻeku ipu. Tā ʻe toupili mai ʻa e lelei mo e ʻaloʻofa ʻi hoku ngaahi ʻaho kotoa. Pea ko ʻeku nofo ʻi he fale ʻo Sihova ʻe fai pē ʻo lauikuonga. ʻĒmeni. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki heʻene ʻAfio, Tama ko Tupou Ono. Tapu ki he Taʻahine Kuini, Nanasipauʻu. Tapu ki he Houʻeiki Nōpele, Lord Fakafanua, Lord Nuku, Lord Luani, mo e Houʻeiki Nōpele ʻa ʻEne ʻAfio. Tapu ki Tupouameʻe, ʻuma houʻeiki. Pea ko e kole ke u fakamalumalu atu he ngaahi fakatapu kotoa pē faʻa takua he ʻapi ko Taliki Haʻapai. Kae ʻatā moʻoku ʻa e faingamālie fakamonū ʻa e koloa folofola ke hiki ʻaki haʻatau fakafetaʻi ʻi he fakafāmili ʻo e efiafi ni. Folofola taukei ia mo ha Kalisitiane. Talanoa, talaloto ʻa e sipi ki hono tauhi, pea ko hono fakamāʻopoʻopo ko e tauhi lelei ia. ʻA e tauhi naʻe fai ʻe Sihova maʻa ʻene sipi. Talu pē kamata mo ʻene fakahā, ko hoku tauhi ʻoku ʻa Sihova, ko hono fakamāʻopoʻopo ʻe ʻikai te u masiva. Pea talanoa hokohoko ki he founga fai ʻo e tauhi sipi lelei ʻi he teleʻa, ʻi he matavai, ʻi he ngaahi hala ʻo e māʻoniʻoni. Aʻu mai ki he toafa, aʻu mai ki he teleʻa ʻoku maluʻaki ai ʻa e mate. Pea ʻene kiʻi kupuʻi lea, pea hangē ʻoku ʻikai ke kei talanoa ki he tauhi, ka ʻoku talanoa ki heʻene moʻui. Ne pehē mai, heʻikai te u manavahē. Ne talanoa, ne maʻu e toʻa, maʻu e mālohi fakaeloto, ke ʻoua naʻa manavahē, neongo ʻa e ofi ʻa e faingataʻa. Fakaʻohovale ia, ʻikai ke ʻi ai ha sipi ia ʻe toʻa. Ko e sipi ia ko e manu vaivai. Sipi ia ʻoku ʻikai fuea e lango, hūfanga he fakatapu. ʻIkai ke ʻiloa ia ha meʻa ʻi he ʻao ʻo e fakamanu totolo mo e fakamanu ʻo e toafa. Ka ko e ʻaho ni, ʻaho e faingataʻa, meʻa ʻoku masiva ko e manavahē. Ke tau pehē, pe ko e taʻemanavahē ia mei fē. Ko ʻene sētesi hoko naʻe pehē, heʻikai te u manavahē, he ko koe ʻoku ma feohi. Tā koā ko e nāunau foʻou ʻoku ne maʻu, ko e nāunau naʻe ohi mai. Ohi mai mei he toʻa ʻa e tauhi sipi. Ohi mai mei heʻene loto lahi. Fai pē feʻao, kuo hā e nāunau lelei ʻo e tauhi sipi lelei ʻi he moʻui ʻa e sipi. ʻAho ni, neongo ko e ʻaho ʻo e pulonga mo e inu ʻa Loʻifofonga, ʻoku ʻi ai hono ngaahi talanoa ʻoʻona, ko e talanoa mālie. Hono fakamāʻopoʻopo, ko e pilikimi naʻe fai ʻe he tuputupu ʻo Pulotu Vaea, ko hono tauhi ko Sīsū Kalaisi. Ko hono fakamoʻoni naʻe hā ʻa Kalaisi ʻi heʻene moʻui. Heʻikai te u lava ʻe au ke fakamāʻopoʻopo he ʻaho ʻe pō ia. ʻI ai pē ngaahi koloa ia, fakaʻamu ke fakatokangaʻi. Fefine naʻe potungofua, tauhi e kāinga ʻo Vaea. ʻI ai e kiʻi taimi naʻa ku lele mai ʻo ngāue fakafaifekau he vāhenga Houma, kei fai e tauhi he ngaahi ʻaho ko ia ke ʻatu ko Kaitangi ʻAhoʻofa. Pea ko e talanoa mālie ia. Ka ʻa tuʻu atu e kāinga ʻi ha fatongia, kuo ʻosi maau pē peito ia ʻo tuputupu mo e fafanga. Fatongia lahi, fatongia siʻi, tauhi pē ʻa e kāinga. Lata ai ʻa e lahi mo e siʻi, ʻa e ofi mo e mamaʻo. Potungofua ki he hū atu mo e hū mai ʻa e kāinga ʻo Kaukauloka. Fefine naʻe fofonga malimali, anga fakatō ki lalo. Ko e nāunau mo e koloa, ko e nāunau mei fē? Ko e nāunau ia ʻo e tauhi sipi lelei. Maʻu faingamālie, ngaahi ʻaho fakaʻosi ʻo e fononga pilikimi ʻa tuputupu ʻo Pulotu. Fai pē ʻema lotu. Pea ka lava e lotu, ne kei maʻu ivi, fai e fakamālō. Pea ko e fakamālō ia naʻe huʻi ʻaki pē e lotu. Lolotonga pē talanoa, sētesi hoko pē ko e foʻi lotu. Fononga pē ʻēmeni e lotu, hoko hangatonu atu ai pē e talanoa ia mo e fakamālō. Fakaʻosiʻosi, naʻe lotu taʻetuku pē ʻa tuputupu ia. Hoko mai ʻaho ni, ʻalunga ia ʻo e hala kuo papa. Ka ko e fakaʻosi ʻo ʻene fononga, ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai e fakafetaʻi ʻa e fāmili ni. Naʻe tauhi ia ʻe he tauhi sipi lelei. Pea ne ako moʻui hono ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea naʻe hā e lāngilangi ʻo e ʻEiki ʻi heʻene moʻui. Fakafetaʻi. Fakaʻosi ʻo ʻene ngāue naʻe fai, naʻa ne folofola mai, te u ʻalu ki he langi ʻo teu ha tofiʻa. Pea te u foki mai ke maʻu ʻa kinautolu, ʻa kinautolu ʻoku tui pīkitai ke nofo maʻu mo ia. Efiafi ni ko e melieʻanga ia ʻo e kona ʻo e momeniti. Holoʻanga e loʻi fofonga, malona ia e peau pea tāloloa ia e matangi. Fakamāʻopoʻopo ʻe he tauhi sipi lelei ʻa ʻene fononga pea mo ʻene sipi. Ko ia, tau lotu pē mo tau fakafetaʻi ki he ikuna kuo fai. Tau lotu pē ʻo fakafetaʻi mo tuku e lāngilangi ki hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Tau toe hiva ʻi hono 545. 545. Kalisitiane, ʻoua, ʻoua ʻe loto siʻi, neongo hoʻo moʻua he fuʻu mamahi ni. Tauhi ho loto lahi, tuku ho ilifia. Kei sātai pē ʻa Sātai, te ke liliu ia. Tangata fakamaama, ʻoku ne ʻilo pē, ʻinasi e tangata ke tangi pē mo toʻo. Pea ʻoku ne ʻukuma mo fakamaʻumaʻu, ʻo tali ki he houa ʻe hoko ai ʻa e malu. Kae huanoa kitaua ʻoku ta maʻu ʻi langi, siʻata fale tuʻa ke ta falala ai. Tatau ke ta hanu pe fakatuʻakovi, ʻe ʻikai tō ha manu taʻe te ne ʻafioʻi. Tau hiva he veesi fakaʻosi. Neongo pē ʻe maumau he taʻu e ngoueʻanga, mate ʻa e fanga manu, mole falalaʻanga. Ko au te u loto lahi, ko au te u fiefia. Kei Sātai pē ʻa Sātai, te ke liliu ia. ai fakahēvani ʻa e ʻAfiona. ʻIo. He efiafi ni, pulonga e ʻapi ko Tali ki Haʻapai. ʻIo. Feongoʻaki e leʻo ʻo e lauʻaitu, inu ʻa Loifofonga mo Sifatafata. Koeʻuhi ko e ui māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona, kuo tali ui ai ʻa e faʻē fita, ʻa e fāmili, ʻa e fonua, ʻa e siasi, mo e puleʻanga. ʻIo. Pea kuo taki kimautolu ʻe hoʻo folofola. Pea ko e meʻa ke fai, ke mau fakamamaʻu atu ki hoʻo ʻAfio. ʻIo. Tala mai he punake, ʻio, neongo ka maumau ko e taʻu he ngoueʻanga. Mate ʻa e fanga manu, mole ʻa e falalaʻanga. Ka ko au, te u loto lahi au. Ko au te u fiefia. Te u fakamamaʻu ki he ʻAfiona. ʻOku ou ʻilo ai kei Sātai pē ʻa Sātai. Pea ʻoku teʻeki pē liu ai. ʻIo. Teʻeki ke ke vaivai ʻi ha tau. Teʻeki ke ke foki mei ha fepaki. Pea tuʻu maʻu ʻo taʻeliliu ʻa e hau ʻo e ʻAfiona ʻi he taimi. Pea fai atu ki loto ʻo ʻitāniti. ʻIo. ʻOtua Māfimafi, ko e fakakoloa kiate kimautolu ʻemau ʻilo ʻoku hoko ʻa e feohi mo hoʻo ʻAfio ko e maʻuʻanga ivi ia ki he ʻaho ʻo e faingataʻa. Pea ʻoku ongo mai e fakalotolahi, Kalisitiane ē, ʻoua ʻe loto siʻi. Neongo hoʻo moʻua he fuʻu mamahi ni, tauhi ʻo loto lahi. Tuku ʻo ilifia. ʻOku ʻikai ke ui ʻoku ke mālohi. ʻIkai ke ui ʻoku ke maʻu. Ko e tuku ʻo ilifia, koeʻuhi ʻoku kei Sātai. ʻOku kei Sātai pē ʻa Sātai ia. ʻOku teʻeki pē ke liu ai ia. ʻOtua Māfimafi, mālie ʻa e fakataulama kuo fai ki he ʻaho ʻo e faingataʻa. Hoʻo fasi tanunu pea lokatau ʻa e taulanga. ʻE mapelu hifo e ngaahi peau kāfakafa ʻo ne ʻufiʻufi ʻemau fononga. Tala mai he punake, Kalisitiane, sio ange ki he lile ʻo e vao. Ko hai ʻoku ne fafanga? Ko hai ʻoku ne tokonaki ʻene meʻakai? ʻA e manupuna ʻo e ʻatā, ko hai ʻoku ne tuku hano ʻinasi? ʻA e lango mo e ʻē. Neongo ai pē pe ko e hā e kāfakafa ʻo e faingataʻa, mamata ki he fanga kiʻi mokimoki meʻa pea te ke ʻilo ʻoku kei Sātai pē ʻa Sātai. ʻOku teʻeki ke liu ai. Pehē he efiafi ni, mau talatalanoa pē he ngaahi fakaʻilonga ʻo e fononga naʻa ke fai ʻi he moʻui ʻa e faʻē fita ʻo e efiafi ko eni. ʻA e koloa fakalaumālie ʻoku mau ʻilo fakapapau ʻoku ʻikai ko ha tupu ia mei ha tangata. Tangata ia ko e koto angahala, ko e koto ʻuliʻuli ʻa hono fōtunga. Ka naʻe ʻi ai e fanga kiʻi maama naʻe tūhulu ʻi he moʻui ʻa Tuputupu ʻo Pulotu. Pea ko e ʻaho ni ko e fanga kiʻi maama ia te mau fakamoʻoni ai naʻe kei Sātai pē ʻa Sātai. Pea ko e ʻaho ni, neongo kuo hake e peau kāfakafa ʻo e mate, ka ʻoku teʻeki ke liu ai ʻa e ʻAfiona. ʻOku kei maʻu pē ʻa e tuʻunga. ʻOku kei tuʻu pē ʻa e palōmesi. ʻOku kei ulo pē ʻa e maama ʻo e fakaʻamanaki lelei. ʻOtua Māfimafi, fononga naʻe fai ko e ngaahi hala faingataʻa. Fakafetaʻi, tau fakamoʻoni ko e tangata lelei naʻe ʻi ai ʻa e fefine lelei ʻi Tuʻapuipui. Ngaahi ʻalunga ʻo e tipilometika, ngaahi ʻalunga ʻo e ngāue fakapuleʻanga, Palēmia ʻo e ʻOtu Tonga, ʻa e fonua ʻa e tauhi ʻo e tofiʻa, ʻa e tauhi naʻe fai ki he toa ko Hangai Tokelau. Naʻe ikuna, mo ikuna, mo ikuna e talanoa ai. ʻaho ni, fakamoʻoni ʻi he meʻa kotoa ko e fuʻu koloa naʻe ofi ai ʻa e ʻAfiona ʻi he fononga naʻe fai. ʻAho ni, ʻoku folongofua ʻa hono kona. Koeʻuhi mau fakamāʻopoʻopo, ʻo fakamāʻopoʻopo pē ia ʻe he ʻAfiona. Ko koe pē naʻe ʻĀlifa he kamata. Fakamāʻopoʻopo tuku ʻo fakamāʻopoʻopo pē ʻŌmeka ia ʻe hoʻo ʻAfio. ʻOku mau fakafetaʻi mo ʻemau fakamoʻoni ʻoku ke Satai pea Satai. ʻOku ʻikai ke liliu ai. ʻOtua Māfimafi, ka fēfē tangata ia ko e meʻa vaivai. Ko e tā matuʻaki ʻoʻo. Ko e peau matuʻaki kafukafu. Mau loto hūfia atu ʻe ʻOtua. Ke hāngai fofonga mai ʻo toka ha melino. ʻA e nonga ʻoku mamaʻo he tatae ʻa e ʻatamai kotoa pē. Tuku ke malona ai e ngaahi kaupeau. Tāloloa he matongi. Mau hapai hake Tama ko Tupou Ono, ʻa e Hau ʻo e ʻOtu Tonga. ʻOtua Māfimafi, ke ke fakakofu mei ʻolunga ʻa e taimi mo ha mālohi. Tuʻuekina ke fohe ʻo e fonua, ʻa e ʻuli fohe ʻo e puleʻanga, fonua mo e lotu. Kau ai hono tali ʻo e peau kuo hake he fungavaka ʻo e ʻapi ko Tali ki Haʻapai. ʻOtua, ʻoku mau manatua atu ʻa e Taʻahine Kuini Nanasipauʻu, kae ʻumaʻā e fale ʻo Haʻa Moheofo. ʻOtua Māfimafi, fakafonu mai ʻaki ʻa hoʻo kelesi. Fakaʻauha mei langi ʻa e ʻōseni ʻo hoʻo meesi. Tuku ke hoko ia ko ha maʻuʻanga ivi ke talitali tuʻu ʻaki ʻa e kāfakafa ʻo e peau. Pea ke fakakakato ʻaki ʻa e fatongia. ʻOtua, ʻoku mau lotu atu fakafāmili ʻo e fefine, siʻi houʻeiki nōpele ē, nau meʻa mai, Sea e Fale Alea, Lord Fakafanua, Lord Nuku, kae ʻumaʻā Lord Luani, fai ʻa e fakalelo, fai ʻa e kaungā pīkiuma koeʻuhi ko e tau fakakafa. Tāpuaki fakamonūʻia ʻa Kaukauloka, kae ʻumaʻā ʻa e fale ʻo Vaea. Mai Māfimafi, mau loto hanga e fofonga mai ʻo ke tāpuaki mo fakamonūʻia. ʻIkai ke ngalo e fale ʻo Maʻafu Tukuiʻaulahi. Pea pehē ki he fale ʻo Haʻa Havea. ʻOtua ē, mau momoi pē ki he ʻAfiona. Tuku ʻo Māfimafi ke hoko homau ungaʻanga ia. Malu ai pea hao e ngaahi fatongia ʻoku tuʻunuku mai he ngaahi ʻaho ka hoko mai. Lava ai e fakamāʻopoʻopo e fatongia, teu e fakamāvae. Lava mo e fakamāvae, teu e fakahekeheka e folau. ʻIlonga ha meʻa ʻoku taau ke fakaʻinasi ʻaki. Tuku muʻa ke fakafonu mai pē mei langi na ʻa e fononga ʻoku mau fai, ʻa e fonua, ʻa e puleʻanga, ʻa e siasi, ʻo poupou ki he fale Haʻa Moheofo. ʻOtua Māfimafi, mau loto momoi atu e ngāue mo e lotu ʻoku mau fai ʻi he efiafi ni. Hanga e fofonga mai ʻo maʻu atu hono lāngilangi. Mau nofo atu ko ho kakai. Mau lotu ʻo kole kotoa eni ho huafa Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tau toe hiva ʻi hono 477, 477. ʻE ko e tala eni ʻi ha kovi pe lelei, ʻoku ʻia ʻAtonai hoku ngaahi matavai. Ono e veesi. ʻIo, ka faifai ʻo toʻoa ʻeku ngaahi meʻa kotoa, ʻoku ʻia ʻAtonai hoku ngaahi matavai. Te te nofo mahuʻi, te te kai mo inu pē, ʻoku ʻia ʻAtonai hoku ngaahi matavai. ʻE ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻafio ā mo e ʻapitanga ni ʻo hono hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō. Fakatulou atu pē kae hoko atu ʻa e fakahohaʻa pea mei he ʻapi ko Taliki Haʻapai. Ko e lava eni ʻo e failotu ʻa e fāmili ki he efiafi ni, ʻa ia naʻe tataki pē ʻe he faifekau Tēvita Ngungutau Tapueluelu. ʻOku meʻa pē heni ʻa e Taʻahine Kuini Kaufakataha pea mo e Houʻeiki Nōpele, Sea ʻo e Fale Alea, Fakafanua, kae ʻumaʻā Nōpele Nuku, pea pehē kia Luani, kae ʻumaʻā e kāinga ʻo e fonua. Ka ʻoku ʻikai ke u ʻilo pe ko e hā hono hingoa. ʻOku ou kole fakamolemole atu. Fatongia fakatuʻupakē ko eni, ka ko e koloa kuo tō mai. Ke fai ha fakamālō, koeʻuhi ko e lotu ʻa e fāmili kuo lava. Fakafetaʻi ʻemau koloa. Tuku mai ha faingamālie kia Nikilesi, pea mo e fāmili Mapitoa. Nau lele mai ʻo fakahoko honau fatongia totonu ke fai. ʻOku ou fakamālō atu ki he kāinga kotoa pē kuo mou lava mai, kuo mou meʻa mai ke fakahoko e fatongia ko eni. Pehē ki he tokoni e hiva ʻo e lotu kuo fai, ke tau fakafetaʻi. ʻOku ou kole fakamolemole atu ki he kau hiva, ko ʻemau hiva ko e hiva kaukaua, ka ʻoku mahalo ʻoku kei fakatūʻuta atu e pōpao, ka ʻoku nau kei feinga mai Vaipua ke nau fononga mai. ʻOku ou kole fakamolemole atu. Ka ni nau heni ko ʻetau hiva pē ki he ʻaho fakalelei. Ka ko eni meʻa mālie ʻikai ke nau aʻu mai. Fakamālō atu ki he Mapu ʻa Vaea he tokoni mai ʻo fai ʻa e hiva ko eni. Kole fakamolemole atu Taʻahine Kuini Nanasipauʻu Tukuʻaho, kapau kuo hala ʻemau fakafōtunga mai. Ko homau kiʻi motuʻi taʻovala ko eni ʻoku fōtunga mai ʻaki he efiafi ni ʻoku ʻikai ke feʻunga. Te mau toki ʻai homau feʻunga he ʻaho ko ē ʻoku fai ai ʻa e fakapapauʻi ko hai ʻa Mapitoa. Ko ia ʻoku ou fakamālō atu he faingamālie kuo tuku mai. Ka koeʻuhi Taʻahine Kuini kuo tuku mai ʻa e faingamālie, tuku ai leva ke u puke ʻe au ke u fai ʻe au ha kiʻi fakahohaʻa, ha manatu melie. Fakamolemole pē. Naʻe ʻi ai e kiʻi ʻapisia naʻe fai Houmani. Pea lele mai ai e motuʻa ni. Pea ko e taimi e fononga ko ē ki Faʻitoka, kuo meʻa mai e taʻahine ʻa Tuputupu ke u luelue hono tafaʻaki ke ma fononga ki Faʻitoka. Pea ko ʻemau aʻu ko ē ki ai, kuo folofola mai e meʻaʻanga e taʻahine ko Tuputupu, pea u fokoutua atu au he fuʻu maka ʻi mui. Kuo meʻa pē ia hono meʻaʻanga, pea tātā hono nima toʻomataʻu ta mo ia hono tafaʻaki ʻo tā pehē pē. Pea ui mai ki he kau fefine, mou hanga atu ki he kiʻi siana naʻa ma ō mai. Ko ia, ko au atu mei, ko au eni kuo fokoutua atu, pea ne tātā pē hono tafaʻaki. Pea kou ʻunuʻunu mai ʻo ofi mai ki he ʻoneʻone ʻoku ofi ki he meʻa ʻoku meʻa ai. Kuo te ongoʻi ʻe kita ʻa e meʻa ʻoku kehe, ʻa e faʻahinga momofi ko ia. Pea u fokoutua atu pē, tā ko au eni kuo fokoutua atu. Tātā pē hono nima. Pea fai ʻeku feinga mai ʻo heke mai, ko ʻema toki laini tatau pē, ko ʻene toki fiemālie ia. ʻOsi ko ia pea toki meʻa atu leva ki he kau fafine tafaʻaki. Kau fafine, mou hanga mai ange. Pea pehē mai e kau fafine, ko ia. ʻOku mou meʻa mai ki he kiʻi siana ko ē? Pea ko ia. Ko ʻeku potuʻi afi ē. Mālō muʻa ʻemau koloa, taʻahine ko Tuputupu Mapitoa. Ko e manatu melie ia, ko e tuʻuʻanga ia ʻo Vaimālō ʻi he meʻa ko eni ʻoku hoko ko eni. Ko e kole fakamolemole atu, fanga kiʻi taʻovala ʻoku mau tui mai, te mau toki tui fakalelei mai homau taʻovala ke mahino. Ko ʻeku potuʻi afi ē. Fakafetaʻi ʻemau koloa, ʻofa atu kiate kimoutolu. Ko e lava ia ʻo e fakamālō he efiafi ni ʻi hono fakahoko mei he kāinga mei Mapitoa. Ko e fakamālō koeʻuhi ko e lava lelei ʻo e ouau lotu. Kae ʻumaʻā e manatu melie, tapu ange mo e taʻahine ʻoku ne tōtōfā pē ʻi he fale tōliʻa. Ka ko e manatu melie ʻene fakamahino mai, ko e siʻi kāinga ko eni ʻoku nau lava mai ʻo fai ʻa e fakafāmili he efiafi ni. Ko e tuʻuʻanga ia, tapu mo e taʻahine ʻo ʻene tofunanga. Kae kehe, tulou pē muʻa, kae hoko atu ʻa e fakahohaʻa ʻo e efiafi ni. He kuo papanga ʻeiki, he kuo meʻa heni ʻa e Sea ʻo e Fale Alea, Nōpele Fakafanua, kae ʻumaʻā hono hoa. Pea ʻoku ʻi heni mo Nōpele Nuku, kae ʻumaʻā Nōpele Nuani, mo e niʻihi ʻo Haʻa Avea Lahi ʻoku nau ʻi heni ke langomaki kia Nōpele Vaea ʻi he faingataʻa, pea mo e peau kāfakafa ʻoku ne ʻufiʻufi ʻa e ʻapi ko Tali ki Haʻapai. Pea hangē pē ko e poupou fakalaumālie naʻe fakakoloaʻaki ʻa e feohiʻanga tāpuaki ʻo e efiafi ko eni. Ko hai koā hotau tauhi, ka ko e tauhi sipi lelei, ko e ʻEiki pē ko Sīsū Kalaisi. Fakatulou atu kae fai muʻa ha fakahohaʻa ʻo fekauʻaki pea mo e taʻahine ko Tuputupu ki Pulotu, ʻa e fale naʻa ne meʻa mei ai, he ko ia ko e ʻofefine lahi naʻe fakakoloaʻaki ʻa e loto fale ʻo Siosaia Lausiʻi Maʻafu, ʻA ia ko e Maʻafu Tukuʻeʻaulahi ia hono fitu. Pea ko ʻene faʻē ko ʻAnau Kihisina Lamipeti. Tulou naʻa ʻaku pakiʻi ha lōteli ʻi he fakahohaʻa ni, kae tuku pē ke fakakakato. Naʻe filiʻi ʻe Kaukauloka mei he funga mohu ʻe fā ʻa e fefine ni ke ne hoko ko hono ʻohoana. ʻA e fefine ko Tupou-tapuki ʻOpulotu Tuputupu Maʻafu, ke ne hoko ko e hoa ʻofaʻanga. Pea naʻe tāpuakiʻi ʻe he ʻOtua ʻa e loto fale ʻo Pāloni Vaea mo Pālonesi Tuputupu ʻaki ʻa e fānau ko e lahi taha, ka ko e taʻahine Kuini ʻofeina ʻo Tonga, Kuini Nanasipauʻu Tukuʻaho. ʻA eni ʻoku ne ʻi he taloni, ko e Kuini ki Heʻene ʻAfio ko Tupou Ono, pea mo e fale ʻalo ʻe toko tolu. Ko e fika ua, ko Lady Luseane Luani. Ko e fika tolu ʻi he fānau naʻe fakakoloaʻaki ʻa e loto fale ʻo Tuputupu mo Pāloni Vaea, ko Tuʻivanovou Vaea, ʻa ia ʻoku Nōpele Vaea he ʻaho ni. Fika fā, ko ʻAmelia Luoluafituʻu Vaea. Fika nima, ko Moimoi Kimofuta Kaifahina Vaea. Pea ko e fika ono, ko Ratu ʻEtuate Vaea. Pea ko e fika fitu, ko Cassandra Vaea. ʻI he fānau naʻe tāpuakiʻi ʻaki ʻa e loto fale ʻo Pāloni Vaea mo Pālonesi Tuputupu, ne pekia ai ʻa e toko ua, ʻa ia ko Moimoi Kimofuta Kaifahina pea mo Ratu ʻEtuate. Pea toe pē ʻi he koloa mo e tāpuaki ʻo e fale ʻo Vaea ʻa e Taʻahine Kuini, kae ʻumaʻā ʻa hono ongo tehina pea mo Nōpele Vaea ʻo e ʻaho ni. Kae kehe ko e tāpuaki ʻo e ʻinasi ʻo e maʻunga kelesi ʻo e efiafi ni. Ko e ngaahi talanoa melie ʻo e ʻaneafi. He ko hai koā ʻoku ne maʻu ʻa e faʻē fita? ʻOku talanoa pē ki ai e ngaahi tala mālie pea mo e ongoongo ʻo e faʻē fita ko eni. Naʻa mou meʻa ki ai he vahevahe naʻe fai ʻi he tōʻonga ʻo e moʻui mo e fakakoloa naʻe fakakoloaʻaki ai e ʻEiki ʻi hono fatongia ʻi hono loto fale, ʻi hono fatongia ʻi he fonua, ʻi hono fatongia ʻi he tapa kotokotoa pē naʻe ui ai ke ne hoko ko e faʻē, ke ne hoko ko e nima ngāue maʻa Tupou mo hono fale. Pea naʻa mo e lotu, hangē ko e tala fungani ʻo e fakaʻosiʻosi ʻo ʻene kei laumālie. Naʻe ʻikai mo ha toe meʻa ʻe muʻomuʻa hake kia Tuputupu. Tapu mo ia ʻi heʻene talanoa mo ʻene fakamālō. Naʻe pau pē ke fakamāʻopoʻopo hake ʻa ʻene lotu. Kuo ne tau ʻa e tau lelei. Kuo ne ikuna e fakaongosia. Ka ko e talanoa fungani ia ʻo e efiafi ko eni. Hangē ko ia ʻoku mou meʻa mai mei he ope, mei he ʻapi ko Tali ki Haʻapai. Ko e talanoa pē ʻo e ikuna. Ko e ikuna e kau toʻa. E kau toʻa ʻi he tau, e kau sōtia ʻa e ʻEiki, kuo nau ikuna, pea kuo nau tali mai, naʻa mou ikuna ʻi he hā? ʻIo, ko e taʻataʻa, ko ia pē naʻa mau ikuna ai. ʻOku ʻi ai e fakatauange ʻo e fakahohaʻa ʻo e efiafi ko eni. Fakamolemole ʻalā naʻa tala ki tuʻa. Pe naʻe ʻi ai ha fakamatala naʻe ʻikai ke aʻusia hoʻomou meʻa mai. Ka ʻi he loto tuʻa ni ʻoku ʻi ai e māfana mo e ongoʻi koloaʻia he tāpuaki. Ko e taʻu fakakoloa ʻe 90 tupu kuo ne aʻusia, ka ko e tāpuaki ʻo e moʻui hangē ko ia ʻoku hoko he ʻaho ni. ʻOku ʻi ai pē fakatauange ke talitali lelei ʻe he kau ʻāngelo, ʻe he kau māʻoniʻoni ʻo loto langi na, ʻa e fononga ʻa e taʻahine ko Tuputupu ki Pulotu. Pea ke nau ʻoange hono nofoʻanga ke kaungā fiefia, ke kaungā fakafetaʻi pea mo e kau māʻoniʻoni ʻo loto langi na, ʻo hangē ko ia naʻa ne nofo ʻunaloto ki ai, ke kau ʻi he fakafeʻao ki he ʻaho. Fakatauange naʻe aʻutaki lelei atu ʻa e fakahohaʻa ni kiate kimoutolu, ko fē pē ha feituʻu ʻoku mou meʻa mai ki ai. Tau tuʻu fakataha ʻi he lotu mo e hūfekina, mo moʻui hake e siʻi laumālie ʻo tuputupu, ke ne toka ʻi he nonga pea mo e fiemālie ʻa e ʻEiki. Pea kiate kimoutolu ʻoku mou meʻa mai, tau fakafetaʻi he meʻaʻofa ʻa e loʻimata. Neongo ʻetau sī fatafata mo tangi ʻa e loʻimata ko e māvae, tau fakafetaʻi pē he koloa naʻe ʻomai ʻo tau ʻinasi ai, heʻene moʻui tapu mo ia mo ʻene ngāue. Ka ko e ʻaho ni kuo ne foki ki ʻapi, ki he mālōlō, ki he nonga pea mo e fiemālie ʻi he nonga ʻa e ʻEiki toetuʻu. ʻOku ou fakamālō atu Katalina, ka ke fakamāʻopoʻopo mai ʻa e fakahohaʻa ʻo e efiafi ni. Mālō ʻaupito Lātū, ko Lātū Hoponoa Pātolo ia ʻi hono fakakakato ko ia ʻo e polokalama pea mo e ouau ko ia ʻo e houa ni. Kae kehe ʻoku kei hokohoko atu pē foki ʻa hono tuku atu e ngaahi ʻata ʻo e meʻa fakaʻeiki ʻi he hōpē, koeʻuhi ko kimoutolu ʻoku mou meʻa mai mei tuʻapuleʻanga, tautautefito ʻi he taimi tatau pē foki ko ʻapongipongi, ʻi he taimi tatau ʻe kei hokohoko atu ai pē ʻa hono tuku atu ʻo e ouau failotu ʻo e meʻa fakaʻeiki ʻo ʻEiki Palōnesi Tuputupu Vaea, ʻa e failotu ʻapongipongi, kae pehē foki ki he taimi tatau pē ʻo e ʻaho Sāpate, pea pehē ki he polokalama kakato ko ia ʻo e ʻaho Mōnite, ʻe kei tuku atu ai pē ʻi he Letiō FM 87.5, Kautaha Fakamafolalea Broadcom Broadcasting. Pea ʻoku ʻoatu ai pē ʻemau fakamālō mo e tuʻa ʻofa atu kiate kimoutolu ʻoku tau kau fakataha ʻi he polokalama ko ia ʻo e houa ni, kae foki ai pē ʻa e polokalama ʻa e Letiō ia ki he studio ke hoko atu e ngaahi polokalama. Mālō mo e tuʻa ʻofa atu.